Perkenalkan, nama saya Aurelia Fok, NIM 2011B0034, Prodi S1 Keperawatan IK Strada Indonesia. Di video kali ini saya akan melakukan pemeriksaan pada anak dengan tujuan untuk mengetahui apakah anak tersebut menderita batuk atau tidak. Apakah anak menderita batuk dan atau sukar bernafas? Jika ya, tanyakan sudah berapa lama hal tersebut terjadi? Lihat, dengar, dan periksa. Lihat, apakah ada tarikan dinding dada ke dalam? Lihat dan dengar adanya wheezing. Jika terdapat gejala tarikan dinding dada ke dalam atau saturasi oksigen kurang dari 90%, maka anak diklasifikasikan batuk atau sukar bernafas dengan pneumonia berat. Beri penanganan segera, oksigen maksimal 2-3 liter per menit dengan menggunakan nasal prong. Beri dosis pertama antibiotik yang sesuai. Dapat gejala tarikan dinding dada ke dalam atau saturasi oksigen kurang dari 90%, maka anak diklasifikasikan batuk atau sukar bernafas dengan pneumonia berat. Selamat pagi Bu, perkenalkan saya perawat Aurel. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan pada anak Ibu. Tujuannya untuk mengetahui apakah anak Ibu mengalami penderita batuk atau tidak. Apakah Ibu bersedia? Anak 2 bulan sampai kurang dari 12 bulan, dikatakan nafas cepat apabila 50 kali atau lebih per menit. Umur anak 12 bulan sampai kurang dari 5 tahun, dikatakan nafas cepat apabila 40 kali atau lebih per menit. Baik Bu, di sini saya sudah melakukan pemeriksaannya. Anak Ibu tidak menderita batuk. Terima kasih Bu, permisi.